Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Evo, danas ćemo igrati Clash Royale. To je nova igrica Supercella. Počeo sam da igram i Clash of Clans i Clash Royale. Dobro, ja sam već igrao dosta. I sve to. Ajmo da igramo jedan meč. Da vidimo kako ćemo mi ovog protivnika poraziti. Čekamo Giant, postavimo ovo. Čekamo Rage. Rage postavljamo. Oni će ovdje uništiti za 20 sekundi. Postavljamo još Spear Gobline. Mislim da će ovo biti brz meč. Možda i neće. Malo se zaštitio. To je samo privremeno. Naravno. Postavljamo Gianta. Giant će ovdje stići. 2, 3, to. Ne. Ja moram balon da spriječim. Spriječi balon. Dobro. Zbogom. Good game. Well play. Dobro, to mi da ne igraju sve. Nam trenutno pare da priđem. Evo, ovo je klan u kojem sam ja, zove se Assassin Ninja. Nije loš klan, to sam ja i moji drugovi, onako samo to je naš klan. I to je sve. Ovo je bilo samo uvodna epizoda, nadam se da vam se svidjela. Ostavite like, share, sub, komentar i trebalo bi da... I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!